Eestlaste alistamine 13. sajandi alguses oli suurem osa suuremast kampaaniast Läänemere idakalda rahvaste vastu, kes olid viimased ristimata paganad kristlikus Euroopas. Paftikuure toel end kohalike põhjasaksa piiskoppide ja Taani vaimulike ja vilmalike võimude initsiatiivil võeti ette suurejooneline ristisõda ning sajakonna aasta jooksul alistati ja ristitigi kõik Läänemere idakalda rahvad, välja arvatud leedulased. Kokku on seda ettevõtmist hakatud kutsuma Liivimaal ristisõjaks. Sõjakäikudega ning muude Eestimaal seotud sündmustega saab end kurssi viia Saksa preestri Henriku kirjutatud Liivimaa blogi kaudu. Selle kohaselt kestsid ägedad võitlused eestlaste ja ristisõdad sidijate vahel. 20 aastat ja seegi ei taganud eestlaste lõplikku alistumist. Eriti saarlased püüdsid mitmel korral võõrvõimust vabaneda. Täna on meil stuudiosse kustutud sõja edukalt lõpetanud peapiiskop Albert ning vägevalt eestlasi juhtinud Lembitu, kes on surnust üles äratud tänu tänapäevase hologrammide tehnoloogiale. Ja nüüd alustame meie oma saatega. Täna on meil stuudios ristisõdijate juht Liivi sõjas, Riia peapiiskop Albert. Teiseks saatekülaliseks on meil eestlaste juht Lembitu. Lembitu, mis on teie muljed nüüd 800 aastat hiljem muistsest vabadusvõistlusest? No kui ma 1215. aastal eestlaste ja sakalaste vägesid juhtima hakkasin, tundus tulevik helge. Täitsa võidumaitse oli suus, aga sealt edasi oli rohkem allamäge, et ei teadnudki, kuidas olukord lahenema hakkab, aga üritasime kõigest hoolimat meestel tuju üleval hoida. Noh, eks me alguses ikka üritasime heaga, aga noh, ega ei õnnestunud ja siis pidi ikka natuke jõudu kasutama, aga kokkuvõtteks õnnestus siiski vaeste hingedest hoolitseda ja mitte korralikest paganatest vagad ja eeskujulikud kodanikud teha. Okei, nüüd liigume saate põhiteemani. Mis viis vabadusvõitluseni? No see risti usk hakkas meil juba 1200 aastat tagasi levima ja nüüd pea enamus Euroopas kehtiv. Ainult siin Eesti ja Soome on veel paganad. Istuvad oma kännu otsas, usuvad mitut erinevat jumalat ning veel loodust ka peale kauma. Nii ma mõtlesingi, et peaks ka siinseid inimesi natuke valgustama, et nad hiljem põrgus põlema ei peaks. Mis selles siis nii halba on? Näe, liivlastele ja latkalitele rääkisime me juba 1201. aastal Riia linna asutanud sakslastena sellest uuest moodsast usust. Mis sa nüüd räägid, Albert? Me ei oleks sul kuhugi põrgusse läinud. Meil ei olegi põrgud. Ainult teise ilma lähme peale surma. Ja olenemata sellest, kas tegime elus midagi halba või mitte. Noh, palju parem ju. Rääkige nüüd, Albert, miks te hakkasite eestlasi risti usustama? Noh, mind pühitseti 1199. aastal Riia piiskopiks. Ja mida hakkas tõesti huvitama, mis seal väitetavalt ainukesel järgine jäänud paganate maale Eestis ikkagi toimub. Teatasin kuuldust ka isiklikult Rooma paavsti, Innocentius kolmandat, kellelt sain pulla sõdalaste kogumiseks sakslaste hulgast, et mingigi kord seal paganate hulgas majja saada, ehk siis alustada ristiretkedega. Aga kuidas puutub sõtad seni teid truult teeninud mõõgavennude ordu? No nemad olid igaks juhuks loodud, et kui meil läheb siin Liivimaal vägedega kitsaks, sest ega nendest üheks hooajaks kohale tulnud palverenduritest ju ei pisanud. Minu hea sõber ja üldiselt mõistlik mees, preester Theoderich leidis, et meil on vaja asja õnnestumiseks püsivamat sõjalist jõudu. Seega saigi, oli see vist 1202... kui me lõime mõõgavenda tordu. No ja näed, siin on ka meie kilbi disain. Täitsa hea tuli välja. Mis ta siis kena on? Kuulduse tordust jõudsid kiirelt ka meile. Te olevad oma orduga liivlastel korralikult kere kuumaks kõtnud. See reetur juba varem ristitud liivlaste vanem Kaupo oli ka teie poolt. Ainult liivi ülikud koos Holmi vanaema Askoga julgesid teile vastu astuda. Kahjuks nad siiski ebaõnnestusid ja 4. juulil 1206. aastal peetud vägev lahing Holmi linnuse all lõppes liivlaste kaotuse ning risti usustamisega. Oskate Lembitu ehk veel midagi sõjaeelse ajakohta lisada? Mis mina ikka mäletan, aga kuulnud olen küll, et 1203. aasta kevadel
tuldi saarlastega tülinorima. Saarlastele, kes olid just saabunud rüüsteretkelt Taanist, tuldi tühjast kohast Visby sadamas kallale salk sakslasi, kes mitu rüüstajat teise ilma saatsid. Mis asja? Teie need saarlased, igavesed paganad, neil polnud mingit õigus sinna sadamasse tulla. Ma tean küll, ise olin seal oma meestega kohal ja lubasin neil teie omadele kere peal anda. Ja siis tulid veel 1206. aastal need taanlased koos oma Lundi peaspiskopi Suniseni õnnistusega väites, et kättemaksuks 1203. aasta rüüsteretkest valutavad Saarema. Teame, tegelikult oli see jälle üks ristiretk. Õnneks tegid saarlased neil elu nii kibedaks, et nad kodumaale tagasi pagasid. Ja nagu sellest veel puuduks, pandi 1208. aastal suvel või sügisel enam ei mäletagi Otepää linnus sakslaste ja latkalite poolt põlema. No nüüd sa räägid küll jama. Me ju saatsime viisakalt teile siin Ugandisse preestri, kes palus tagastada teie poolt röövitud saksa kaupmeeste pihkvasse suundunud karavani vara. Me ei tea midagi mingist karavanist. Veel vähem mingist varast. No muidugi. Ja siis saatsime samal aastal veel latkalite ordu esindajad Ugandisse, et pidada läbirääkimisi. Aga teie loomulikult naarisite meid alatult välja. Ega siis lõpuks tõesti ei jäänudki muud üle, kui kogusime sakslased ja latkalid kokku. Suundusime Otepääle, rüüstasime seal veidi ja panime hoiatuseks linnuse ka põlema. Aga need teised Eesti rahvad võtsid asja nii südamesse ja hakkasid vastu ründama. Ning seal edasi muud kui lahing lahingu järel, kuni sõja lõpuni. No selge! Tänan mõlemaid osapooli ja nüüd lõpetame tänaseks. Jätkame järgmises saates!